37-aastane töötu ja alkoholikust naine on ilmale toonud 10 last, kellest 8 kohtuga ära võeti. Enne emaõiguste kaotamist oskas ta aga viimasel hetkel lastele mängida vingerpussi, mis muutis võimatuks tema poegade ja tütarde lapsendamise uutesse peredesse. Kuidas rongaema oma bioloogilised lapsed piltlikult öelda pantvangi võttis, see selgub Pealtnägijas kolmapäeval kell 20.05.